IFM News. Lokal. Hello, John. Go ahead. Naibunong dagiti na dumaduma mga agricultural inputs kadagiti grupo ken asosasyon na ti Banalon manipod iti iliti sarken dagiti taga syudad ti Batak. Basta ti record agragop ti 27 million pesos. Iti balor dagiti ramis kinaiserbi kinapaay para iti trabaho da. Sa itiket babaen, the Department of Agriculture Regional Office kaspaset ti panang suportada manen kadagiti Manalon aglalo kada iti tiyempo na ti panagatalon. Malaksid ka dagiti Manalon ang nakaawat iti interbensyon ket karaman pay dagiti mangalap tinakaawat ka dagiti mausardang agkalap nang nangruna ka dagiti paro a teknolohiya. Kaligagumana ti Department of Agriculture itinalaklaka apan ang rugi kung panong supusot sa dagiti masiknan kadagiti tarigagay da pagtalunan ken napagkalapan. Presente dagiti representative ti Department of Agriculture Regional Office 1 Taraman dagiti representative City 1st District Congressional Office, idinto personal, na itandaran matay 22nd District Congressman Angelo Marcos Barba. Nagyaman ken naragsakmet dagiti nagbalin a resipiente sa oray saan da kinitaw dagiti anay paay, ket voluntaryo anaited kadakwada. Sa 99.5 Ayos ng Lawag, Idol John Gistin, Tatak, Orem